Mbatata yotsekemera, njira ya compost kapena manyowa. Mbatata yotsekemera ndi imodzi mwa mbewu za mizu zopatsa thanzi kwambiri, yokhala ndi chakudya chokhutitsa carbohydrates chosakanizidwa bwino komanso vitamin A wochuluka mwa zina zonse. Mbatata yotsekemera ikuyenera kukhala mbewu yayikulu yodyedwa m'mabanja ku Africa chifukwa chokhala ndi thanzi lambiri kusiyana ndi mbewu zina za ufa. Ndi yosavuta kudzala, imachita bwino ndi kutentha komanso kopanda madzi. Imatsekemera kwambiri ndipo imatulutsa matani 10 mpaka 40 pa hekitala iliyonse. Mbatata yotsekemera imadzalidwa m'madera otentha a muyeso wa 15 degrees mpaka 33 degrees, komanso ndi katenthedwe koyenera kapakati pa 20 degrees mpaka 25 degrees. Madera ogwa mvula nthawi ya chilimwe yakummwera kwa Africa, bzalani mu Septembala mpaka mu Novembala, koma chifukwa choti ili ndi nthawi yake yodzalira ya miyezi 4 mpaka 7, ndi bwino kumudzala mofulumira kusiyana ndi mochedwa. Madera otsika a nyengo yotentherako ndi madera otentha kwambiri, mbatata yotsekemera itha kudzalidwa pafupipafupi kwa chaka chonse. Chifukwa cha chilengedwe chake choyangayanga cha mbatata yotsekemera, patulani malo okwanira bwino kuti mupewe ziyangoyango kusokoneza mbewu zina za masamba. Mbatata yotsekemera simachita bwino m'malo odzaza madzi kwambiri. Ndiye pamene pali vuto limeneli, gwiritsani ntchito mabedi okwera okhazikika ngati mmene tafotokozera mu chapter 2.4. Pewani kudzala mu nthaka yokhala ndi dongo lambiri chifukwa imasunga madzi kwambiri. Mbewu imadzalidwa kuchokera ku zidutswa zake motalikirana pa mpata wa 30 cm pa mbewu komanso 75 cm pa mpata wa pakati pa mizere. Ikani chingwe cham'mwamba choyezera kuchokera ku chikhomo chamuyaya chimodzi cha 75 cm kufikira ku chikhomo choyang'anizana nacho cha mbali ina. Onetsetsani kuti zingwe zonse zakungika ndipo zawongoka bwino pozinyamutsa ndi kuziponya pansi. Sunthani bulangeti la Mulungu pa muyeso wa 30 cm kutsika m'munsi mwa beseni lodzalira kuti nthaka ikhale poyera. Ngati nthaka yanu ili yogwirana, perekani mwayi wochita bwino wa mbatata yotsekemera pomasula mzera uliwonse wa 75 cm pa muyeso wopita pansi wa 30 cm, koma chifukwa cha mizera yokuya kupita pansi ndi 15 cm, izi sizingakhale zoyenera. Kumbani mizera yokuya kupita pansi ndi 15 cm mu mzera uliwonse wa 75 cm mosamala posataya dothi kutali kwambiri mbali ya kumusi. Kuti mukonze nthaka ya mchere ndi kuti ikhale yachonde chofikirika, thirani sipuni imodzi yayikulu ya phulusa, ufa wa mafupa kapena sipuni imodzi yaying'ono ya laimu pa muyezo wa 60 cm iliyonse pa mzera wodzalira. Wazani compost kapena manyowa okwanira muyeso wa 500 ml pa mita iliyonse, kenako kwirirani ndi 3 cm ya dothi kuti mukhale ndi muyeso wodzalira wa 10 cm. Mbatata yotsekemera imadzalidwa kuchokera ku mitengo yake yodulizaduliza yopanda matenda yomwe yakhala m'munda kwa miyezi 3. Sungani mitengo yodulizaduliza yotalika 30 cm pamalo apamthunzi kufikira masiku 3 kuti mizu iyambe kuphuka musanakayidzale. Onetsetsani kuti mtengo wa mbewu uliwonse uli ndi malo amene mitsitsi ingathe kuphukapo. Zikani mbewu yodulizaduliza yotalika 30 cm pogwira mbali yakumwamba kumchira kulowe mu ngalande. Pindani mbali ya mmwamba ya mtengo maonekedwe a chilembo cha L ndipo kwirirani ndi dothi. Siyani mbali ya mmwamba ya panthaka yokwana 10 cm. Mukuyenera kuti 10 cm ikhale mogonera nthaka, komanso 10 cm yokhala moyima koma mu nthaka momwemo, ndi 10 cm pamwamba pa nthaka. Kwirirani mtengo wina wotsatira ngati momwe mwachitira kumaliza ndi 10 cm ya mtengo wa 30 cm uliwonse molondola mzera. Thirirani bwinobwino. Kukwezera dothi sikofunikira kuti mbatata ifufume bwino, koma bulangeti labwino ndilo lofunika. Phimbirani bulangeti lokhuthala bwino pakati pa 5 cm mpaka 10 cm. Poyika mozungulira mitengo yodulizaduliza ya mbatata kuti mulimbikitse kufufuma kapena kukula kwa mbatata yeniyeni kuchitika moyandikana ndi dothi lapansi pa bulangete. Bulangete likakula bwino, mumakolola mosavuta mbatata yotsekemera yanu posasokoneza nthaka kwenikweni. Tsatani mitawi ya mbatata kuti mupeze mbatata yeniyeni pansi ndipo kenako gwiritsani ntchito foloko kuti muchotse pang'ono-pang'ono mbatata yotsekemera yomwe nthawi zambiri imapezeka pafupi pansi pa bulangeti. Masamba athanzi amenewa angathe kukololedwa nthawi iliyonse pamene mwawafuna, akuyenera kuwonjezeredwa pa munda wa pakhomo. Kuomba mkota. Masulani nthaka mzera uliwonse wa 75 cm. Kumbani tingalande 15 cm kuya pa mzera uliwonse wa 75 cm. Thirani supuni imodzi yayikulu ya phulusa pa 60 cm. Thirani 500 ml ya manyowa kapena compost pa mita. Kwirirani ndi dothi kutsale 10 cm kuti mudzaleko. Dzalani zidutswa za mtawi kapena mtambe yotalika 30 cm, 10 cm kuya, 30 cm kutalikirana kwa mbewu, 75 cm kutalikirana kwa tingalande. Dzalani zidutswa za mtawi kapena mtambe maonekedwe a chilembo cha L, 10 cm kuya, 10 cm kudutsa munthaka ndi 10 cm kuonekere kumtunda, kenako kwirirani fulati. Ikani bulangeti lokhuthala kwambiri. Maphunziro a zamasamba awa muli zabwino zochuluka zomwe zikutengereni pa ulendo ozindikira umphumphu wonse wa Mulungu mu ulimi. Tikadzichepesa tokha ndi mtima wonse kutsatira njira zomwe Atate wathu akumwamba ationetsera kuchokera pachiyambi, tidzakolola mphotho zochuluka za malonjezo ake.